Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi ben hóbor ibá ma háziri Amerikar torfóttu ze Rohingya juwa. Onora to hoi faro yar agor hóbor tui. Toi ina juwa hom mazé illa Amerikar torfóttu ze hosuri goijjé, inor juwab hom mazé beca beci dhoóñr endilla juwab fai zaibo, en hoiyóre zibá IRGC toi ehón zibá spokesperson banaiyé Iranor, ibár torfóttu dhomki diye, onora video beci fúni son. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. آمریکای جنایتکار در ادامهٔ حمایت‌های همه‌جانبهٔ خود از تجاوزگری رژیم صهیونیستی با نقض آشکار حاکمیت جمهوری اسلامی ایران به صورت مستقیم وارد جنگ با ایران شد و به خاک مقدس ایران تجاوز کرد. این اقدام خصمانه با هدف احیای رژیم در حال مرگ صهیونیستی صورت گرفت، اما نه تنها بی‌ثمر بود، بلکه موجب گسترش دایرهٔ اهداف مشروع و متنوع نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران خواهد شد و زمینه‌های گسترش جنگ در منطقه را فراهم می‌کند. به شما اطمینان می‌دهیم که با این تجاوز عقربه‌های ساعت به سود شما نخواهد چرخید. رزمندگان اسلام در پاسخ به این جنایت با عملیات‌های قدرتمند و هدفمند عواقبی سنگین، پشیمان کننده و غیر قابل پیش‌بینی برای شما رقم خواهند زد، ان شاء الله. Gambler Trump, you can start this war, but we will be the ones who end it. Toi ben in ei hotá hoi baade ze hamla in goijjé, hamla in saf óre dindilla hamla ar beca beci tarif gora za dindilla hamla. Israel or uore Iran or torfóttu hamla goijjé de, hamlar video loi dari zai foijjé de bel beci onora. Toi ben hamla óire somot kessú no, sirif takbir en hoiyóre dóran. Twitter or maze tweet goijjé, yar baade ki goijjé, hamla gorí dile. Yar baade ekkán sobse dhoóñr dhoóñr report ba ek lombor ma háziri. Ze foreign minister asé iba Iranor, iba Russia dol oi házir, Russia torfóttu support goijjé, Russia torfóttu hoiyé de, illa Iran ttu nize nize self defense goríbolla buli fura hotte. Mane ki asé, zimma asé hoiyóre házir, China torfóttu support goijjé, China torfóttu hoiyé de, Iranore Iran ttu basaibálla buli hoiyóre fura fur ki asé, zimma asé hoiyóre hoiyé. Illa mane in ba zin gorer Irane nizore nize basade, hás gorí zedin hamla ókkolor Israele gorí bade juwab de. Masala Irane zedin juwab diye ya, in yar ottú Israele hamla goijjé Iranor uore bai. Te in har ekkán jinis deha za de zin hamla gorí Irane fottí uggwá hamla fisottu gorí de, fisottu juwab de de. Agottú Israele gorer. Ótolla buli Iranore ehón honikka ze one endilla, endilla hobar kessú nai. Kintu hás gorí ore Germany, British, France beci request gorer Iranore ki goríbolla buli, ceasefire goríbolla buli, deal goríbolla buli beca beci request gorer. Kintu Irane hotá inore bilkul no mane, kiyólla hoile añára tebilor uore boiccí mocuwara goijjum, thík asé, agottú Israelore mana, añárar uore hamla no gore mane hoiyóre hoó. Toi bái, ekkán beci dhoóñr sintar hóbor, kiyólla hoile bái, Amerika, Israel hás gorí har ekkán sistemot nakam óiye hamla gorí. Honó ekkán jinis tara fol no, bas Iranor kessú jinis luksan gorí faijje, bas eddur manúic ókkol mari faijje. Total manúic 800-or uore manúic mara giyé en hoiyóre hoiyé, 1300-or uore manúic gáil óiye en hoiyóre hoiyé. Toi bái, añára report, Lal Gírar bútore ziyán tweet dekí, Donald Trump or nizor tweet, itar torfóttu beca beci Iranor public ókkol asé bái, na, unore beca beci tara uskai diyóre, public ókkol uskai diyóre, rasta ma nelai dhóbare dibálla buli yóre, dhóbare diyóre ze supreme leader or IRGC group regime asé, ibare céc goríbolla buli beca beci kucíc gorer. Yar agor kucíc to alhamdulillah furafuri nakam óiye, kintu ehón asé foijjonto beca beci. Onora Donald Trump e nize bade tweet gorí nizor decor regime ore céc goríbolla buli yóre, regime e kessú gorí no farer, céc goríbolla buli furafuri nizor decor public ókkolore uskai dilla lok fa zar. Kintu guen onora to hoi faro, zin public ókkol asé, ine nizor decor supreme leader or hélaf, buzón bái na, supreme leader or hélaf ehór hotá no hoó, bolke Pabli dú manúic mori baade dó 80 foijjonto beggún neeliyóre. Pabli, Iranor supreme leaderor opposite no bái, supreme leaderor supportor mazé fura Iranor manúic neeliyóre ehón dóre de. Kiyór mazé? Supportor mazé. Amerika de Israel, Europe ókkole ki goittó sádde? Opposite nelaiyóre goittó sádde. Mesal toré Iranor ziba IRGC group asé, supreme leader asé, tarar opposite public de, manúic ókkol decót nelaiyóre, rasta rasta nelaiyóre, dóuare diyóre, regime ibáre change goríbolla buli kucíc goittó sádde time or mazé ulda óiye de. Ulda kene? Public ókkol ehón rasta mazé neille kintu, neille eske neille. Kintu supreme leader de IRGC group ore support goríbolla neille rasta mazé, tara hoódde hamla goró. Tara hoódde hondilla hamla goró. Amerika de Israel, Europe or háte hoille regime change goríbolla buli public rasta mazé public nelai diyóre dóuare diya. Tarar kucíc bilkul ulda óiye de, bilkul ulda. Kucíc tara sádde ikká, óiye de bekkín ikká. Buijjó né bái, incállah bilkul ikká no óibo. Onora uggwá beci moza sai video bútore onora video gán só, Iran buijjó né bái na, Israel Yahudi ókkolor hálot endilla goijjé, endilla goijjé, zendilla Israel Gaza mazé Folostini musolman báiyaindóre ze hál goijjé, e hál aijja Iran ot. Onora video latta dunuwa soler de só, Israel e hon hál goijjé, Iran e hon hál goijjé, onora saile buzi fariba. Video asé buli diben ahiri video. Toi onora buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, ekka gorí bec homi zargói ar hóbor batta, kintu beci zoruri gín onorare hoitó. Toi video gán share gorí support gorí zaiba, házir bái beci biyaram onora hoi faro. Toi acá gorí gar beci loi beca beci duk fai, onora dua goriba. Ar zar hóbor dur bái bec hom óile comment gorí hoi zaiba, video gán share gorí support gorí zaiba, channel subscribe no gorí tákile channel subscribe gorí support gorí zaiba. Ar zar hóbor dur.